Shalom. Adoral sota mulai parminggota parjolo mahita martangi yang dibagasar rohat tabi. Amen. Selamat hari Minggu tu hita saluhuna. Masuk mahita tu minggu okuli na marlapatan. Saya tongdo mangaranapi mataku dopak Jahoba. Jala di minggu sadarion. Di patu pahuriata dopak didion nabadia. Doho paborhato situa pasiun. Marhite topik ni minggu. Makaholongi debata. Atong di bagasa seret doho niroha. Tapangiar masuarata memuji Tuhan debata. Marede mahita siap bukuede nomor 27 ayat sada sahat rodi 2. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di porbadia na tumo palangit doho tanoon. Amen. Saya tong do mamerengi mataku tu Jahoba, aibana do mangene patu sia jorgong. Saya do pakom maau, jala asima roham diau, ai pujung jala dangol doau. Hodo ali Jahoba di halungut rohaku, ali di bataku, marhapo satu hodo au, sayunang paila au. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di banua gijang para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anak munasasadai. Di lehon hodo imana humokopami mamorsa dusanami sahat tuhau pinar silang mi. Sai patugu marohanami. Asa unang ganggu rohanami makaporsiai hasesani dosanami. Asa unang madele hami alani dosanami. Alaya sapositu rohanami diasini roham na gudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amen. Tapuji Tuhan marede mahita siap bukuede nomor 150 sada ayat sada. Saja
Tangihon hamu mapati ni debata minggu okuli sadarion, ima hataha porsiao ponggol perjolo doho lapatanna. Au porsia di debata jahuba, ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangit doho tano. Dia do lapatan ni odo. Di parhatuturo haku do adong debata na tumopa nasa na manggulmit. Di topa do dagiku marparnidan, marparbinegean, marparnionggoan, marpakilalan, marpadayan, doho doroha todiku jala di pature-ture doi saluhuna rasi rasan waeng. Akup ni dilehot do tuau para biton, dohot si panganon ganupari, rodi nasa na hasea diau di hangoluanon. Diramoti doau asa unang mago, jala todiku doau diau di parmaran, diodingi doau di parmaran, luhu nai dak sia dengan ni parangeku manang sia jinou ni tua, tungasi ni rohana sabindo doho dengan ni basana ubahen na dilehon, dibaheni tamahu puji-puji, hupa puji-puji ibana jala tamahu oloi na ni dokna ala ni saluhu nai, pabualas ni rohaku di ibana, ima na tutu si tutu. Ido sahakna rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon pati nai. Tapuji matuhata marede mahita sian nomor 624 ayat sada laos jongjong mahita. Tatopoti madosa tatua dopan ni debata martang yang mahita. Ali tuha debata pergogo nasuha tu dosa jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatian ni perdosa. Mula maniam perjahati tu madikut dalanna asamangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahen upangido hami. Saya sudah timatoru torum asa unang mangunai betu hami. Saya sama dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergogoi mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Ala ni pangalo siota do ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisak perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom madi debatana di gijang. Tapuji tu hata maret de maita siap buku de nomor 475 ayat sada. Hatani debata tupu epistel di minggu okuli sadarion tersurat di Matius bidu 22 ayat 37 sahat rodi 40 tajahama marang sorin. Jadi didok Yesus ma siha holongamu do Tuhan di batam sian nasa ate-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham. Alai dos do arga ni napa dua honon siha holongamu do dongami dos sodirim. Ido sahatna martua ma akan atumangihon hatani debata jala nau piofsa. Amen. Tapuji tu hatta maret de mahita siya buku de nomor 212 ayat sada dohot ayat 5. Tidakku maha porsiau tai songon nahina tidakku ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia ido ama pergugu na suhatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsia Yesus Kristus anak ni dewata Jehovah na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabea sia tod di purbadia adorak suhabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhumon ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo
Lauhudul siamu ni dewata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disi maibana pai mamulak sogut tu tanaon, manguhu mihalak na mangolu doho na mate. Au porsea, ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihalak Kristen akka na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na madok, mulak mangolu dosogut daging nihalak naung mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigi matikting na masa di huriata. Salam. Perdolan Ting-Ting Minggu tanggal 7 Maret tahun 2021. Parjolo pelayanan sakramen Padidion Nabadia. Sadarion Minggu tanggal 7 Maret tahun 2021 di kebaktian pukul 10.20 di Patu Pahuriata do sakramen Padidion Nabadia tu dua halak yang akon ni huriata na parjolo luhut nata si haloho orang tua marurut tua Rio Andrian Silalahi inatai Esti Mariana Boru Saragi sian wek Balai Kambang. 2 Justin Kiel Marpaung, orang tua Norbert Dewantara Marpaung, inatai Kristina Toberlina Boru Manihuruk, sian wek Parserahan. 2 Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 7 Maret tahun 2021 tajalo do gabe ruas ni huriata ima keluarga Tino Karno Silaban inatai Hesia Pratiwi Boru Saragi Nabaro Marhasa Hotan tinggal dewek Parserahan. Di paso-paso to hama nasida gaberuas na mangolo de horiata. Tolu ruas Parguru. Mamuka sadarion Minggu tanggal 7 Maret tahun 2021 tajalo do gaberuas Parguru Ema Hotmida Putri Rahayu Boru Situmorang sada Namarbajo Narosian Gereja Katolik Stella Maris, Jalan Taman Pluit Permai Timur nomor 10 itu Jakarta Utara. Inganan nanuaing de wek Rambutasada. 4 Barita Namoding. Nah di hari Selasa tanggal 2 Maret tahun 2021 nunga jumolo marujungolo inata situa Nyonya Sormin situa Boru Marbun manang opo kalpin boru tutup umur 76 tahun ono bulan ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianui Cawang tetangnya kon ma asatibu terapul keluarga na tininggal honai kedua hon. Nah di hari Selasa tanggal 2 Maret tahun 2021 nunga jumolo marujungolo inata Nyonya Situa Marulis Saud Samosir Albin Boru Stopul umur 26 tahun. Ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sian Wek BS Taman Harapan.
Tatanyakon ma asa tibu tarapul keluarga na tininggal honai. Tulu, na di hari Sabtu tanggal 6 Maret tahun 2021, nunga jumolo marujungolu amatta hasudungan siagian umur 67 tahun 2 bulan hinabaluhon ni inata Rusmita Borumanik. Ruas ni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sian Uik Makassar. Laos di Patu Pahuriata do parmingguon di rumah duka Uki pukul 10 WIB. Nani uluhon ni inang Bibel Pro Silpana Boru Hutauruk MPDK. Tatanyakon ma asatibu terapul keluarga nati tinggal honai. Kebaktian online sekolah minggu. Minggu sadarion tanggal 7 Maret tahun 2021, kebaktian sekolah minggu dipatupa secara online dohot teknis pelaksanaan gabe 2 horong. Kelas 2 horong kelas. Ima kebaktian online sekolah minggu kelas kecil. Paduahon kebaktian online sekolah minggu kelas besar. Pinangidoma tu sedena toras asata sosoe anak kota madohoti kebaktian sekolah minggu. Onom pelean sekolah minggu. Mamuka hari Minggu tanggal 20 Februari tahun 2021 pelean sekolah minggu tapasahat mamarhite transfer bank to rekening Huria nomor rekening BNI 0010552610 sia. Jala langsung ma dikonfirmasi tu berdahara Huria ima amang situa situkir handphone 0212 1067 0155. Poti persembahan sekolah minggu nunga di parade di pitu masuk gereja. Pitu renungan harian sekolah minggu 5 menit. Di Patupa Huriata do marhite seksi sekolah minggu ima renungan harian sekolah minggu 5 menit. Di Patupa mai mamuka di tanggal 1 Maret tahun 2021 ganup are pukul 10 WIB marhite media YouTube channel HKBP Keramat Jati. Walau gerakan ayo membaca Alkitab Mananggama seksi remaja. Di Patupa Huriata do marhite seksi remaja gerakan ayo membaca Alkitab Mananggama setiap hari. Himbauan dohot arahan tarengot ulauni disosoi ganup ari marhite WA grup remaja dohot WA grup Natoras remaja. Bartose kusosoi hami masude akaruas ni Huria kategorial remaja dohot Natoras na adongnya nakona kategorial remaja asa parsidohot di WA grupi. Link WA grup di pasahat anon marhite situa di ganup wik. Pasiahon rapot koordinasi fungsionaris. Rapat koordinasi fungsionaris MPA, Sekretaris Huria, Bendahara Huria, Ketua Dewan Koinonia, Ketua Marturia, dan Ketua Dewan Diakonia, dan pelayan full-timer setiap hari Senin pukul 10 WIB, sahatu pukul 10 WIB. 10. Sosialisasi perubahan jadwal permingguan nama godang. Barto hasil keputusan rapat Huriana di tanggal 27 Januari tahun 2021 songonoma jadwal permingguan nama godang di Huriata. Parjolo kebaktian pagi pukul 6 WIB bahasa Batak. Paduahon kebaktian pagi pukul 30 WIB bahasa Indonesia. Patuluhon kebaktian siang pukul 10.30 WIB bahasa Batak.
Paupaton kebaktian sore pukul 10 WIB Bahasa Indonesia. Pelaksanaan perubahan jadwal permingguan mulai mamingguan di Patupa tanggal 7 Maret tahun 2020 sada. 10 sada. Pelayanan permingguan ekulturasi manang ibadah keren. Permingguan ekulturasi manang ibadah keren mula otar nama di hari Minggu tanggal 14 Maret tahun 2020 sada di kebaktian pukul 10 WIB. 12 situa pensiun. Sadarion Minggu tanggal 7 Maret tahun 2020 sada masohot ma pensiun situa Richard Panjaitan Sian Parhalado. Jala paborhatot tama di permingguan pukul 10 sada 30 WIB. Laos Patupa do padurungon tujolo tadaha moleteata di Pakobasian Nasida di Huriata. 10 tolu koordinator bidang pelayanan full timer Boy Mata Jaha di Warta Jemaat. 14 Partura ini permingguan dohot protokol kesehatan Boy Mata Jaha di Warta Jemaat. 15 pelean. Sadarion Minggu tanggal 7 Maret tahun 2020 sada di permingguan Manogot Arian dohot Botare papungu pelean tujolo dohita pelean sada A sada B dohot pelean tukan terpusat tapasat ma adorang sejamita. Khusus tu pensiun situa Richard Panjaitan di bagasan amplop. Tapasat ma dung sidung jamita. Teknisna parjoloma bangku huruf A, C, dan E. Baru mamisai diuduti bangku huruf B, D, dan F. Songonima sahat ni ting-ting di mingguta sadarion naso di jahahon Boy Mata Jaha di Warta Jemaat. Horas. Tapuji matuhata marede mahita sia buku de nomor 257 na laos di somma tapasaha pilihan sada A, sada B, dohot 2 tu pusat. Oh
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Apa kabarnya? Baik, sehat. Ini tanggal muda lagi ya. Iya, ceria. Itu kan? Iya. Apalagi amang situa Richard Panjaitan. Dia doa mangi. Nah, ima. Dot inang ate. Nga naik pensiun di minggu sadarion. Ya. Di bagasan haipaso do hamuna widahami. Nang songoni keluarga natoras nama buan dakdanak lau tu acara pandidion nabadia. Ya, ngaboha paklamuna nga lasroamuna. Iya. Buado hamuna karuas na beribadah di bagas munabe. Siak do hamu. Siak do ate ima. Sabar mahita sadatiki bohita lam torop pita marminggu di garejata. Alani tapake ma waktu ta na sangat terbatas on. Semoga sabar ate hamuna kadongan inang amang mangyut acara tanah dua pokok ima pedidna badia dohot paborhaton amang situa Richard Panjaitan memasuki masa pensiun hapar haldun nasida. Atong tabuka ma buku bibelta sebagai turpuk jamita di minggu ta sadarion minggu okuli ima natar surat sian buku 2 Musa 20 ayat sada saat roditu ayat 10 sada atong hujahama salut turpukon tatangihon ma patik nasapului dungi dia turhon debatama sude akka hataon ninama audo Jahoba debatam na parwaron ho sian tano Misir sian bagas parhato banonmu dang jadi maraku pau adong debatam dang jadi bahenonmu diho gana-ganaan manang suman-sumad dia na di banua gijang nang di tanoon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Dang jadi ho marsoba tu nasida manang uluammu nasida ay audo Jahoba debatam debata parimas na mangluluhon hajahaton ya maama tu aka anakonna rodi sudut patuluhon dot papaton aka nasogo roha diau alai asido rohaku diaka nama ribu-ribu aka nama kaholongi au aka nama ngaradoti aka patikku dang jadi dohnomu guarni Jahoba debatam anggosian neang ni roha ai sai nahona toruni Jahoba do manang ise nama dok guarna sian neang ni rohana ingot tamuma ari sabat laho pabadiosa onom ari mahamu mulaulaon jala bahnonmu nasa ulon muna ulommu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi bahnonmu disi agia aha ulaon nang ho manang anakmu manang urum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu nang naso sorang tuho di bagasan hutam aidina onom ari do ditoppa Jahoba langit dot tano dot laut dot nasa isina dungi meredian ma ibana diari papituhoni di baheni do ubain na di pasu-pasu Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahatna hurian itu hatta Allah memberikan dua pilihan tuhita jolma. Dia mai
dua pilihan ini mengyuton dalam egois dot syarat dengan arogansi, manang mengyuton dalam holong dot syarat radema berkorban. Hamuna kadongan berbicara soal pengorbanan, pakokopon, dan murah-murah. Alai songon sito Kristus hita tanpa dengan paksa, ala ibana do gurutta na mengajari hita ima Tuhatta Yesus Kristus parholong rohai pola mate ibana terpajal jala asama luah hita sian dosa bahkan hamatian isa diri, sehingga memang sianita ida pakokoponi Tuhatta Yesus Kristus sebagai bukti holong ni rohana respota ima topik minggutta sadarion maka holongi debata hita, maka holongi debata hita. Ada satu pendapat yang bernama Matthew Hage. Dia mengatakan seperti ini: jangan bergantung pada manusia, karena mereka berubah seperti angin. Walau kita katakan, walau tadok, angin mamiri, angin sepoi-sepoi, janji koling, ima contohna. Alai bergantung pada Tuhan, karena Dia adalah Allah yang setia, Allah yang taat. Debata nama kokop hita jolma jala Tuhatta Yesus Kristus ima ibana panggolongi diparsuruoni debata ama asa rotu portibion paulo kita siat dosa jala debata nama ngoludo rodi saliling nililingna ido bain gabe dasorta maka holongi ibana sian nasa rohatta sian nasa gogotta sian nasa ngolutta lapatanna totalitas nihita ikon maka holongi debatat tado dang nasatonga saparopat dang songoni ibarat manur cabe hita sak kilo boime 1,5 kilo apalagi harga ni cabe nuengon malapak mana ya nah UBG di TV mar 100 lebih do sak kilo ya parutung ma ke pertigete dang tong do ate ikon adong do bensin nasida dangi ya dang boy tau kerukur tatakar maka holongi debatat tei molo tak kira-kira tak etong-etong tatakar-takar molo disilas rohatta tak holongi ibana molo dang tolema songoni dang boy songoni dalam suka maupun duka. Ido didok di minggu sedarion minggu okuli saya tong do mangranapi mataku do pak Jehovah lapatanna
apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, hokdo holong ni rohatta tu debata. Amin. Ikonido. Hamuna kadongan ise parholong roha tu debata. Ibana ma memiliki pasu-pasu nasihat Tuhan debata. Buido tauji di tengah-tengah ningoluta. Barang siapa dia betul-betul mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati, jiwa, raganya, hidupnya di peleo tu ibana, gabejol mana terpasu-pasu do ibana. Terpasu-pasu dada diukur holan materi. Bukan seperti itu. Ya. Alai disima halabason, haringgason, panguloyon, hagogoon, hatawon, habisuhon, do lanasingi. Boy do kadong atta mamora, ale boy dang sonang ngolunang. Iya makan. Boy do biasa-biasa jol mana, ya. Dang adong titel naon, dangi, ya. Alai sungguh tangguh dia di bagasan haporsiona. Dang murah-murah murhing bohina. Dang murah-murah mardad di bana. Dang murah-murah muruk ibana. Alai tarida do di ngulu siganu pari'i halak natar pasu-pasu ibana. Minar bohina, bercahaya, bersinar. Ima halak na di pasu-pasu Tuhani. Alam mangulu do hatani debata di ibana. Sehingga halak namian di bagasan hatani debata. Dungi di bagasan hatan debata ima. Akka paretana, akka patikna. Dioloi do, tunduk dia kepada perintah Tuhan. Ya. Emma hamuna kadongan neng teda songo dia panugu-nugu ni debata tu bangsa Israel. Haruar nasida siantano Misir. Naing sakma nasida tu tano Kanaani, tano perpadanani, badani debata tu bangsa nai. Tepat di dolok Sinai ma, di pasat debata ma, patik nai, tu si Musa, naposo nai. Asa do tujuan, mangoloi Tuhanima nasida. Asa tarukap holong nasida tu Tuhani namar mahani nasida nangpe di bagasan pemberontakan nasida alai tongdo molo holong ni rohan debata dang Mose sian nasida i. So ni di pardalanan ni ngoluta amang inang sudai hita napungu di son. Sekian belas tahun, sekian puluh tahun hita nagabe Kristenon. Tok tongdo di parmudu-mudu debatado ngulut tahun. Imam marhite hatanai na mga lehon sulu-sulu ditiki di hahulomon asa tiur perdalanan ni ngulut tay. Hamuna kadongan ido sasitong na patik dileo Tuhani itu nasida asa unang munggil-munggil haporsyo nasida tu na asing jala rata-rata di ganup minggu di jahadok kapatiki
manang dibuat obat, manang patik sian patik palimaon 1/10, ima patik nama kolongi dengan jolma, patik na parjolo 1/4, ima makolongi debata. Alai suku-suku tu hita sudenang. Ganu pari, ganu minggu, marhite hatanai, marhite tatangihon patiki. Betul-betul do naung holong rohatta tu ibana. Apakah holan menangyo songoni dang ngadong mengubah rohatta? Tong jogal songon batu dang makalungi debatatta sianasa ngolutta. Alani di turpuk jami taun disungguli do tuhita sudena. Asa makaholongi debatahita. Songo dia do rumangna terida mai di ponggol parjolo peduahon patoluhon paupaton. Di ayat 2 do tolu didok audo Jahoba debatam na paroko sian tano Misir sian bagas parhato banonmu dan jadi maraku pau adong debatam. Ado lapatanna molo tapayu tiut di bagasan katekismusta ponggol manang patik parjoloi dot paduahoni patoluhoni paupatoni dodoh do disi ima ikon holong rohatta di ibana. Lapatan ni patik parjolo ikon mabiar rohatta jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Ima lapatanna. Na peduahon ima di ayat obat patik peduahoni dan jadi bahnonmu diho gana-ganaan dok seterusna. Didok di silapatanda ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa dang jadi iba marsobba tu sobbaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha diugasan homitan. Ima napatuluhon di ayat pitu patik patuluhoni dang jadi dohonomu guarni Jahoba debatam. Dia do lapatanna didok ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran naroa manang mangasi marhite-hite guarni debata aidina tarsosak dot ditangiang dot dipuji-pujian do sidohonon guarni debata patik paupaton ima di dogma di ayat 1:10 ingot hamuma ari sabat laho babadiosa ono pari mahamu mulaulaon jala bahnomu nasa ulon muna alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi ahma lapatanna didok songonon ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di bana asa unang tois rohatta diajar nasian hatan di debata ikon bediado hatan debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dot mengguruhon ya ngatorang be tatangihon hatorangan sian lapatan ni patik naparjolo satu paupatoni ima dalam rangka songo dia do implementasina songo dia perwujudanna songo dia do
hataridaan di tonga-tonga ningolutta pebuah hita makaholongi debatatai. Takas do hamuna kadongan didok dison di ayat sia onop ari mahamu mulaulaon. Gumodang do hita mulaulaon onop ari. Sederi do ari peradianata laho marminggu tu gereja. Bahasa pola didokon ari minggu. Ya. Ari hayoni Tuhatta Yesus Kristus di hari minggu do. Napa duaon ari haroron itu di porbadia di hari minggu. Ido bain hari minggu mah diputuskan ya. Peribadahan ni halak Kristen. Ala di sido ya. Sejarah gereja seperti bahwa hari minggu ima ya, ima hari haroron itu di perbadia dot hayun itu hatta Yesus Kristus. Jadi memiliki sejarah gereja dohita bahasa hari minggui, bahasa dang hari Sabtu, bahasa dang songon adveni hari Sabtui, lejatuna di hari minggui, ya. Jelaima sabatta, ya. Sabat artina di halak Israel sabat ima paingoton nasida taringot haluaon nasida sian Mesir. Sedangkan hita sabat ni halak Kristen ima paingotok kita haluaoni di patupa Tuhatta Yesus Kristus Tuhita. Keselamatan Tuhan telah berikan kepada kita melalui Dia sudah datang ke dunia ini dan Dia telah bangkit dan turunnya Roh Kudus. Nakana hari Sabat sehingga ombang hamuna kadongan nahinahulongan pangaripuno ni turpuk jami tahun minggu okuli saya tong do mangaranapi mataku do pak Jehovah di bagasani mahita bukti makaholongi debata hita. Perjalanan hidup kita sebagai orang Kristen hamuna ganup meragam do situasi na masa di hitabe. Termasuk tu amang situa Richard Panjaitan. Sejak kamuna macalo tohonan hasituaun di huriat tahun satitukin nuaingon nang pensiun mah hamuna di minggu ta sadarion. Tu dia do panatapatta salelik kita mangoluon fokus ta tu dia do minggu okulima marsuarao tu hita sudena tu Tuhan debatatta mahita terus mahita merdalan manatap dopak jolo ima mangasahon asi dot holong ni rohani debata sekalipun badai datang menerpa hidup kita manang romai parsahiton manang romai harugion nabolon tuhita manang romai istilah badai menerpa ngolutta. Tapi iman kita mengatakan badai pasti berlalu. Konido inang amang.
Unang saya pikiri terus pergumulata masalata. Alai tae tong ma sedia godang pasu-pasu ni debata nata jalo di ngolutta. Hosatta, hagogoon, hai pasotta. Dan terukur basa-basa ni debata nata jalo di ngolutta. Alani toktong mahita. Manatap tu jolo on ima fokus ta makaholongi debatat tahita. Sian nasa na adong di Portibion. Ada rayuan, ada godaan, ada cobaan. Jangan itu menjadi penghambat kita mengasihi Tuhan kita. Ketika kita mencoba melanggar jauh daripada Dia, ikon uparado ngulutta. Dan gabe sonang ngulutta amang ina. Alani. Selamat mahamuna amang situa nami, amang situa Richard Panjaitan, masuk mahamu tu masa pensiun, ale toktongdo di minggu sadarion minggu okuli marsaringar ma di tonga-tonga ni parngulumuna tujolo niarion bahwa dang gabe moru holong ni rohamuna tu debata maka holongi ibana sianasa roham sianasa gogo do sianasa ate-ate pos rohanami didongani Tuhanima hamuna memasuki masa pensiun. Maingot jamitaon di minggu okuli. Toktong ma mandongani hamu nang songoni sude dua keluarga. Natoras dakdanak nanaing mangido padidion na badia natargor nasida masuk tu harajon debata minggu okuli ma mian di tonga-tonga muna saya toktong ma mangranapi ma hamu tu Jehovah jala hibul marohamuna makkoholongi debatatta asa mangiuk masude pinoparmuna mamuji debata. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho ale Tuhan. Nungau tanggap kami hatam. Na mangigihon siak kami sudena. Asa holong rohanami tuho ale Tuhan. Allah parholong ni roha doho. Marhite Tuhan Yesus Kristus. Nang mate tarpajal humokop kami. Sama lua kami sian dosa ng hamatayan. Tuhan di minggu sadarion. Minggu okuli. Buwan mahami Tuhan lau makaholongiho. Alau sadari hami Tuhan pardosa nagodang do hami. Jot do hagyot ni daging nami do na terida. Sehingga mangabati holong ni rohanami tuho ali Tuhan. Lejora mahami di minggu sadarion, di minggu okuli. Ditogyok ko hami Tuhan asa. Dopako mahami Tuhan. Patuduhon holong ni rohanami tuho. Marhite pambahanan nami, marhite pakatan nami, marhite sikap nami na makaholongi ho Tuhan. Alay tongdo, dakolan makaholongi ho di bagasan hata. Likotarida to Tuhan, makaholongi dongan nami jolma dosod diri nami. Nido berbuena le Tuhan. Di minggu sadarion acara khusus di tonga-tonga ni huriam. Ima padidio na badia. Pasu-pasu ma Tuhan acara namion. Asa kaya nakomu nanaing tardidi Tuhan
suraton mu ale Tuhan ihara jaun banua gijangi halak na porsia manasida Tuhan diho songoni na toras nasida Tuhan asa lehon ma tu nasida hagogoon habisuhon pasu-pasumi Tuhan boy gabe anak na manguloi ho Tuhan di kemudian hari. Nang songoni buat kami itu adopanu oleh Tuhan. Amang situa nami, amang situa Richard Panjaitan di minggu sadarioma memasuki masa purna bakti sian hasituaon. Tuhan, apehon matangan munasumurungi, lehot hai pason, hagogon, lasni roha, la memasuki masa pensiunon, asa toktong holong rohana sida Tuhan, tuho ganup ari, ganup tiki, pasu-pasu sudi keluarga amang situaon ali Tuhan, asa gabe habaro pasu-pasu mana sida, manang di dia nasida maringanan. Ditikuan nubuak kami Tuhan sudi akar ruas ni hurian namar sahid, di bagas nasida nang di rumah sakit. Tuhan, aka dongan nami di son, bempe marpaung Raymond Hutapea, C Tambunan, Nyonya Pangaribuan, Boru Samosir, RS Pardede, Nyonya A Pardede, Boru Manurung, Daud Tabba, Putsi, Boru Pasaribu, Megumi, Boru Tabba, Situa R Sitorus, Nyonya Sirait, Boru Sitorus, Nyonya Sinabutar, Boru Simarmata, Nyonya Siahan, Boru Tampu Bolon, Nyonya TR Marpaung, Boru Purba, Situa H Pasaribu, Situa STR Siregar, Yuliana Boru Sitohang, Nyonya Simatupang Boru Sormin, Nyonya SBP Siregar Boru Siahan, Hari Siregar, Situa B Sidauruk, Nyonya Situa Samosir Boru Sitopul, S Sitorus, Nyonya Manalu Boru Pane, TN Sitorus, Jeffrey Sirait, Lumongga Sibuan, M Sitorus, Nyonya Manurung Boru Silitonga, Nyonya Stumiang Boru Sidabutar, Nyonya Hutagalung Boru Simanungkalit, M Nababan, Nyonya Panjaitan, Boru Situmorang, B Sibarani, Renegard Pahisa, Panurung, Nyonya Tambunan, Boru Pakpahan, Nyonya Manalu, Boru Gultom, Nyonya Panggabian, Boru Tagalung, Nyonya G Pardosi, Boru Nenggolan, S Siregar, Nyonya Panjaitan, Boru Simamora, Nyonya Siaturi, Boru Tapia, Nyonya O Lumban Gaul, Boru Purba, Tristan Lumban Gaul, Yosua Kaisar Simanjuntak, Daniel Tambunan, David Tambunan, Situa AT Tambunan, Grace Boru Tambunan, Nyonya Sintua AT Tambunan, Boru Pangaribuan, Nyonya Sirait B Boru Tobing, Nyonya Nenggolan Boru Turnip, S Siregar, Pani Tobing, Angelina Nababan, Trasi Nababan, Abram Nababan, Darwin Raja Guguk. Tuhan, mangido mahami gomosto depanmu, ape homatanganmu nabadiai, mamasu nasida, marhite si panganon, marhite obat Tuhan, si inumo pe Tuhan, gabi parhite may, boy malum nasida, sian parsahiton nasida, dongani nasida le Tuhan. Sude aktivitas di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan, toktong dongani hami, parar mahami, aka parhlado ni huriam Tuhan, nang pinilipmu, di tonga-tonga ni huriam marhobas, leon hasadaw ni rohami Tuhan manguluiho, teda holong rohanami maradopoko. Nang songoni ruas ni huriam pe Tuhan, memasuki ngulu nasida si ganup ari dongani nasida asiroham tatap mahami saluhutna marite Yesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami on. Amin. Marede mahita huta pasatma peliata. Oh
Masuk mahita tu acara pedidion nabadia Marede mahita nomor 146 ayat 1 1 2 non di ayat padua jongjong ma natoras na 2. Martang yang mahitang. Alay amanami na di banua gijang narodo hami tujulom mabuan akadakdanakon saya si maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan na mabuan dakdanak si didionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ni namadok akasisyanna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tu bagasan guarde bata ama. Dot anak dot to di porbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingok ma saya do nganakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsea dot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona sugut. Tangihon hamuma dot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisyan neima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugoma rohana didokma luas samuma kadakdanaki rotuau unang orai hamu nasida dia kasih songonido harajaun ni debata natutudo na hudokkon tuhamu manangisi pe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadakdanaki dia pehon ma tangan na tunasida mamasu nasida atong hati dakok kamu majolo ha porsyotai au porseya namate tarpajal do ibana di hau pinor silang. Laudu siamun di bata Jahoba amanai pargogo naso tudosani. Dohot dihanguluan asura sudang. Amin. Atong alusi hamuma hata nahusukunon naparjolo. Dipangido hamu nuaing didion akadakdanakot tu bagasan nina hina porsion muna alusna dipangido rohanami. 2. Biha naulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jaladiuton nasida hata ni debata alusna naulo do hami. 3. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huriak protestan
asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alus na naolodo hami. Atong tapasat manasida tu debata marhite-hite padidion na badia. Parjoloma na dijolon. Tu dolon. Ale Luhut Nata si haloho hurudi maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajon di debata ro disalilin nililina. Amin. Udah sayang. Udah. Justin, bikin tidurkan. Pejol. Ya. Ayo pegang kepalanya. Ale Justin Hesekiel Marpaung hudu di mahu tubagasan guarni bata ama do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajon debata ro disaliling nililingna. Amin. Sudah. Marede mahita muse 140 pitu. Jongjong masih berdiri ya. Yesus panggil doa kami. Martangi yang mahitang. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat tami akadak dana ko tuho jala di jakuk kodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidiun nabadiai. Asa masuk tuhuriani hal Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hanguluan nasaliling nililingna. Asi maruham dot dia kana toras nidak danakon saya pargogoi jala ajari manasida manugunogu dak danako tuho asarap nasida taruli diaka arta ni harajonmu. Amin. Hudul mahamu dungi masuk mahita tuacarna mangihut. Acara paborhaton situana pensiun. Marede mahita.
Pertolongan Yesus menolongku, tolong di tangan di mana ku nanti lalu dosa aku, senang berdalam rapona, bertodong atas padamu, diiring-iring adalah kaki, selamat kau di ujung di pergalaku, tuku maaf jonak tulang bumi. Huriani Tuhatta di bagasan Yesus Kristus, gok mati kina di hari Minggu sadarion, pabor hatot tama pensiun amang situa Richard Panjaitan rap dohot keluarga, sian Huria Kristen Batak Protestan Kramat Jati on. Ala bohon na di hari Sabtu tanggal 27 Februari 2021, gok umur nasida 65 tahun. Hobar tuaturan dohot peraturan di HKBP 2002 dung amandemen patuluhon pensiun mas situa dung gok marumur 65 tahun. Puji-pujian dot hasangapon mata pasatu debata Jahoba, mauliate mata pasatu amang situa Richard Panjaitan dot keluarga, siala pak kobasion nasida nasal lengon di HKBP Kramat Jati on. Marsangak madebata nang marhite pak kobasion nasida, jalalam taruli pasu-pasu dot lasni roha mahuriana. Namar pardomuan tu situa pensiun tabege ma isini surat keputusan sian huriatta najinahaon ni sekretaris huria pinasa mati kitu hamu. Salam, selamat hari Minggu ma di kita. Hujau ma surat keputusan nomor 07-1-Romawi-2021 tentang situa penatua yang pensiun di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Kramat Jati yang berkedudukan di Jakarta dengan ini membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 nomor 6 halaman 170 tentang pensiun situa manang penatua. Mengingat usia situa Richard Panjaitan genap 65 tahun pada tanggal 27 Februari 2021. Memperhatikan keputusan sermon Parhaladu HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati tanggal 2 Februari 2021 tentang acara pelepasan pensiun dalam kebaktian Minggu HKBP Kramat Jati Minggu tanggal 7 Maret 2021 memutuskan menetapkan sada nama situa Richard Panjaitan, tanggal lahir 27 Februari 1956, ditabiskan tanggal 14 Desember 2000 di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Alamat Jalan Datok Tonggara 1 RT 007 RW 011 nomor 77A Kelurahan Kramat Jati, Jakarta Timur. Pensiun dari situa manang penatua HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 2. Tohonan hasituaon yang bersangkutan tetap selama tidak melanggar
aturan dan peraturan HKBP, konvensi dan ruhut parmahanion doho pamisangon manang RPP HKBP. Telu, keputusan ini berlaku sejak tanggal surat keputusan ditetapkan. 4, apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini dapat ditinjau kembali dan diperbaiki. Petikan, surat keputusan ini disampaikan kepada 1. Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. 2. Bendahara HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. 3. Parhalado HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. 4. Parhalado Resort HKBP Kramat Jati. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 7 Maret 2021. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Buru Pangaribuan ditanda tangan. Mau lihat ya, Mak? Au Padita Resort Huria Kristen Batak Protestan Resort Kramat Jati Rapon Sude Parhalado Dohot Ruas Ni Huria Kristen Batak Protestan Resort Kramat Jati Madok Moliate Tutu Hatta Siala Pako Basyemuna di hari sadarion Minggu tanggal 7 Maret 2021 hu paborhat tami mahamu amanami situa Richard Panjaitan memasuhi masa pensiun sian hasituaon di Huria Kristen Batak Protestan Kramat Jati on. Saya didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani de bata ama dohot parsaron ni ton di porbadia mahamu medalani masa pensiun nabi nabasahon ni Tuhatta Tuhamu rap dohot keluarga. Amin. Saya didongani de bata mahamu medalani masa-masa pensiun sian hasituoni to di perbadai ma margogoihon hamu dot keluarga diaka parsauran panidangion nang di pakobasion na adong di huriai marsanga majahoba alani pakobasion muna salilingon jalan mebuan pasu-pasu dohot lasni roha mai nang di hurianai. Selamat menjalani masa pensiun. Tuhan memasu-masu dot mandongani hamu martangi yang mah kita. Ale Jahoba amanamin marhite-hite Yesus Kristus doto di porbadia pujian dot hasangapon madiho na pabakiton dot marsuru akan naposom marhobas di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu ma aka pokobasyon ni naposomon rapon huriam. Borhati ma aka parhladom dot ruas ni huriam patuluson ulaon panjomi dihami lau marsaur marpanidangion dot marhobas secara khusus borhati ma naposomon situa Richard Panjaitan rapon keluarga medelani masa-masa pensiun sian hasituaon pasu-pasu ma pakobosen nasida nasalingon di tonga-tonga ni huriamon pargogoi manasida marhite to di porbadia lau pada sipon ulaon pakobasion nasida mangasaon asidot holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede mahita dungi itu jolo mamu berhadapan do tuas sapingkan ya. Mulia tema dituata
diamu amang situa Panjaitan ala boy do hamu saat pensiun siang parhala doon otong do hitam anduk moliate setang yang nami hami sian dongamu parhalado saya totong mahamu di dongan Tuhan hipas-hipas majalani masa pensiun isok kami jongjong mewakili ruas do parhalado pasaton cendramata tada lasni rohani huriata di pakkabesemuna saliling 10 tahun namar halado sehingga mahamu didongani Tuhan do keluarga di dalam hai pason botima sek kami. Jadi langsung mandok hata amang situa. Parjodu ma tapasahat hamolatin rohata tutuhata di acara tapala di Tikyon. Nahu parsangapi hami inang Pandita Resort Dr. Ana Era Buru Pangaribuan nahu parsangapi hami amang Pendeta Ari Suhandro Panjaitan nahu parsangapi hami Pendeta Inang Buru Tambunan nahu parsangapi hami Bibel Pro Inang Buru Tahuruk naksongoni nahu parsangapi dongan parhalado amang inang napunguhi tadi sosudena naksong parsangapi hami amanami inanami akan natua-tua suaksongoni nahu holongi hami naposo bulung di sonau jongjong apalagi di Tikyon ima songon notak kasta payhut-ihut sanak kininan di acara pensiun ima masohot mau tutu di parhaladoon di huriat tahun mengido awak katuhamu amanginang asa masih tangyanga kita lau madelani ari-ari ninguluta jadi pedek susadia nahu tahonon aka parulauku nahu murang di pakubasaku mangido mau tuhamu salpu kau masian rohamu nai akan nahu lima tapareahi imajo hata songon sambutas yanau sadiri mau liate langsung mewakili ruas dungi sian parhalado se. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita. Selamat hari Minggu. Nahu parsangapi hami inang Pendeta Resort amang Pendeta Panjaitan suaksongoni nang amang situa inak situa dohot aka amang seksi musik dohot seksi pemandu lagu soksongoni ma nang nahu parsangapi hami nahu hormati hami ima damang dainang naposo
yanakon ni huriata HKBP Keramat Jati. Terlumubi mana huparsangapi hami nah hormati hami amang situa erpajaita dohot inang boru si mamora. Jumulo marsatabi molutung jongjok piau naing dison sian mewakili sian ruas ni HKBP ima diulauta parminggota di bagasan Arianon na sekalian temu pisah salam pisah manang pensiun sian pakobasion sia kuriat dage Keramat Jati mamak situa pajaitan alai molobo songo bahasa Batangan nama dok matsohot ma sia kepakobasion sia kuriat HKBP Keramat Jati. Jadi mulai ati gorang do horot tutuhan ala disiala diliodo di hamu amang situa pajaitan hahi pason sok sone nang inang borisi mamora toktong margo hamu didongani asido tolong ni rohani tuhata molo saotik tentang historis sejarah ni hui Keramat Jati sada hulala sampai 14 tahun mahala amang ateh mangula di makobasi di HKBP Keramat Jati ati amang ateh ai tahun 2007 mahami di Pajae sian wik Kampung Makassar. Jadi wik Kampung Makassar rupa jayo kami berdiri ma wik Keramat Jati sada manang didok mai wik Pargodungan. Jadi mulai ate gorang gotong di dokono nami tu wik Kampung Makassar ate inang ate. Jadi sok songoni manang dihamu amak situ pajaitan. Ima historis ni sejarah ni HKBP wik Kampung Keramat Jati. Ba saya margogo ma hala amang didongani asido tolong ruhani tuhata sok songoni manang dia kapariana kono nate amang ate tentu di segala tiki di pangula muna pe tok tua saya orang manang nana hurang lobi dia ka pabayenan sok songoni nang reka selama pakubasio muna nasa lelingon adong go sipatan nasolok dia tete muna adong do hata nama dok. Kalau ada jarum yang patah, janganlah disimpan di dalam laci. Kalaupun ada perkataan-perkataan yang salah, tentulah jangan disimpan di dalam hati. Hati amang ate. Jadi asa ebesita batua ma perlinggoman di Siboro. Tuhan debatado siluat tua, horas-horas matok kamuna di Parorot. Nang keluarga sok-songoni mahita, keluarga besar HKBP Keramat Jati. Di Huriata. Jadi songoni ma jolo hatas ya kami sewan mewakili ruas asa toktong mahita di bagasan hahi pason salam sehat madihita saluhna sude keluarga besar pungan HKBP Keramat Jati horas madihita mau lihat. Salu horas maita salu na ada orang so upasa atakku parjulu madonokku molotung pe au madohata syadong aku paraladu naung sisa dahata maita teh horas ma nahu parsang api hami inang pendeta doktor Anna CHPera Buru Pangaribuan nau parsang api hami amang padita pajaitan nau parsang api hami inang padita Buru Tabunan nau parsang api hami inang Bibel Pro Buru Tauruk songoni dia kadamang dohot dainang di Huriata dia pala sadarion sadari itu tuh pensiun ma amang situa Pajaitan hami ma sangkatan onom mahami na barun di ojakon jadi perhalaru di Hurion ba tulu ma sonari nong pensiun tulu nai menyusul mau lihat ma di tuhata mau lihat ma diamang situa Pajaitan favorit nami do di tiki hami learning
Gudanggo akapuda siana mangon ditik kami learning. Sayang gia mamar parbui amang dia kapuda munai terlumo bima akapirman ni Tuhan na disaburok kamu di wik Keramat Jati doh di huriat tahun. Saya mar parbui mai lam sehat amang madalani pensiun songon minggu tasadari manakingan jamitani inang paditata minggu okuli imatiop amang jala doron nami do siat dongamu parhalado buket deta nomor 275 tong debatama madongani amang di pardalan ini ngoluna horas mamang tangya ko kamu hami akadongamonon asabui sahat tami tu tokonon nami 25 tahun horas ma. Ta tutup ma acara permingguata marede mahita buku de nomor 807 ayat 2 jongjong mahamu salu. Tatangnya kon ma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleun-leun na denggan dot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasa tami masya na nilehon mi tuhami pelen nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may. Jala ramoti asa uparasya kami pelianon. Peti bulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silen mi tuhami. Asal lam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ale amanami na di Banua Gijang. Saya pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajaanmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan. Balua mahami sian pangago.
Atong mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu mah pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorma damena tutodim. Horas tuhatama namandongani hamu saluhutna.